Vise-Xefe Bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, Parlamentu ezerse ninia funsaun nu'udar lejizladór hodi halo lei, no tribunál mak iha kompeténsia atu deklara no foti desizaun katak lei refere tuir duni Konstituisaun ou lae. Limite fila fali kompeténsias Prezidente da Repúblika, ne'ebé hatuur iha Konstituisaun da Repúblika, kona-ba kompeténsia atu fó indultu ka halo konsesaun das penas ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé hetan kondenasaun husi Estadu, hetan ona kastigu husi Estadu. Em princípio, uma coisa, né? Mas hotu-hotu hatene katak Parlamentu ne'e ezerse ninia funsaun ida nu'udar lejizladór, halo lei, i tribunál mak iha kompeténsia atu interpreta katak lei sira-ne'e hakru'uk ba Konstituisaun ka lae. I tribunál mak iha kompeténsia atu hatete ida-ne'e, se tribunál dehan ona katak ne'e iha artigu sira ne'ebé, artigu 3 iha akordaun ne'e, artigu 6º, parte balu husi artigu 7º, hanesan artigu 7º, alínea 1, alínea 4 i alínea 5, i mós o artigu 6º husi lei ida-ne'e, maka tribunál deklara inkonstitusionalidade. Ne'e, hotu-hotu tenke hakru'uk ba deklara akordaun tribunál. Tribunál Rekursu haruka karta notifikasaun inkonstitusionalidade ba Lei númeru 20/2023, loron 12 fulan Dezembru, Lei Indultu no Komutasaun Pena, ba bankada Fretilin ho PLP iha loron 20 fulan ne'e, liga ho pedidu fiskalizasaun abstrata bankada rua nian ba lei refere. Nune'e bankada Fretilin konsidera desizaun Tribunál Rekursu kona-ba inkonstitusionalidade ba lei indultu ne'e hatudu vitória ba povu Maubere, tanba trava ona intensaun la di'ak husi ukun-na'in balun ne'ebé fó perigu ba Estadu Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.